Mavuto ambiri gwengwe akumachitika ku Malawi, milandu kumangodzadzana. Andale ali mabelo mthumba, azinyengo anapanga zinyengo, ndalama zili m'matumba mwawo, dziko ngumavutika. Sakumangidwa ati process ya ku court yotenga mpaka zaka 10. Kutuluka mboma nkudzalosa mboma ali ndi mabelo mthumba. Anyway, ajb apa ali ndi nkhani, koma nkhani ndiyoona. Tivutikiranji akubawo ali kunja akungoyenda nyang'anyang'a. Afuna ine mawanga ndi amene yotu one day muzakhala pansi ndikuwakumbukira mavyete, ndikumanena kuti mavyete anakakhala alipo. Izi sibwe sizikutani izi zikuchitika chifukwa pamati pakachitika chinthu choyipa mavyete amabwera. Ndikutani ndithu ndikuyankhulirapo ndithu mwamphamvu, ndikumanga msinga satana ndikumponya mu jahena. Koma chifukwa munayipisa mavyete, munapepusa kumanena kuti mavyete amatukwana, wamisala uyu amatukwana. Simukati chocho, simukati chocho, wamisala uyu amatukwana, musazipanga associate naye. Mpaka na anthu kupanga maprogram kumanena kuti osamatukwana ifaka mukatukwana mapolitician amangozipanga chani, amangozipanga chani disassociate. Wotukwana ndikuti one time muzandikumbukira kukhaula mukukhaula apapo, ndichifuka ndinkatukwana chifuka ndimaona zili ndiye ena kumona ngati munthu wamisala wangobwera apa tamuti tichulini koma naso mukudziwa kuti ineyo ndaona zini, ndaona zimene akuluakulu kumakhala opanda madzi, kumakhala opanda magesi, kumakhala opanda mafuta si ndi chinthu chovutika kwambiri. Anthu akumwalira, miyoyo kutani miyoyo kuluzidwa, anthu amadalira petrol diesel even kuti akatenge matenda kuchipatala. Ena amadalira njinga yomweyi yakapalasa ya ntutumula yokatengera matenda kumamizi. Ena imene iyo ndiyo kuti adye sikuti kupanda gasi satani sadya. Ndimatukwanidwa papa koma ineyo ndimamva chisoni kwambiri kunena kuti mmalo moona kuti munthu uyuyu akwatukwana di anthu awawa ndi afiti, anthu ena kwatukwana anthu chosadziwa chinayimbira mfiti m'manja, mayimbira mfiti m'manja. Mavuto awawa sa APM si DPP, mavuto awawa ndi MCP. Ndinapanga video apa kwa chinjeza DPP. DPP mene mwalowa muchonchimu muthanira MCP musasiyesie chifukwa iwo ajaononga zinthu. Ma effect yake kamaza bwera anthu azanati maononga, anthu azangana pandani pa inu kumanati maononga ndinu MCP omwe asazibwera kumapanga press briefing kumalozakira kuti mavuto aja ndi andani, ndi anu, ndi akuluakulu musasiyesie anthu amenewa ndi mfiti akukonzeka ndi ziwembu pansizi wamisala ineyo. Ndine mandidabwisa kunena kuti ine munthu akutali amweni kwakutali kuti nachoka kalikale ndikutha kuona bwinobwino ndithu. Koma inuyo anthu oti muli kuti anthu oti ndamene mukuvutika ine kono ndikuthiratu ndikumati kuzika kuthira kuzula kuzika kuthiranso ndathiranso kunoko gasi alipo. Koma bwanji ineyo ndikukhala ngati kuti ineyo ndamene kuvutika mazofika kuli anthu kumuziko amene akumwalira, kuli anthu mtown amene akuvutika omwe sangate kutani kuyankhula. Ine ndi mouthpiece chabe. Ndiye izi somabwera apa kumati panga discredit kwa ndo tukwana ameneyo kumapita kumakamuza president musasipanga associate amene ndo tukwana muvutika nazo DPP. Muvutika nazo faka moto utu pali amene akuthimisira. MCP yabwera apo open okupanga na attack kunena kuti inuyo ndamene mukupanga ziti koma sinamve ku statement ito.
chimodzimodzinso MCP ili mumphamvu imalubwalubwa apa sidi mamva statement mavyete ndamene makumenyera ndi nkhondo pati pali anthu akuvutika mwene akulira amwene ife mwabwera mwamenya nkhondo ndamene mwatengatenga mipando mukuti amene indwa misala amatukwana ndizipange disassociate naye ifeyo tunga tinaichosa MCP mupawa chingativute ndichani kuitesa MCP pano koma chifukwa inuyo mukuona ngati zinthu zizophangirira mavuto mukupangirira mavuto ndeve kamene nakuti akuluakulu ndikuyenda ntchito MCP muziziwa kuti ziwetu kuti kwambala zinthu zona kungopusa inuyo anthu aja ngati kuzabweraso muti boma ndikukuzani chakwera ndi APM ina nasiyana ni mavuto koma APM sakuyimanso mavuto achakweracha ndi omwe anthu akenda ndoti komanso ababa azipanga convince anthu ena kunena kuti nabola thaya ife ndimwe kwankhuta ta MCP thaya ife magula petrol pa 2.5 2.6 pano mugula petrol 6000 chakuti thaya ife adi soya magulisa pa 2000 pano mukuona kwa mavuto achoka kuti ndaiwe Moses kunkuyo ukubwera kumana mizanda ponena kuti mavuto ande MCP pomwe iwe ndi criminal suma ine naso tuwa kunyengerere ADPP malola bwanji ma criminal katapena azolobe parliament azibwera apa aziopseza azipanga ma press briefing anthu kuti amene azikhala mu chitokosi Moses kunkuyu criminal uthelatu anapha usoyo sichilima kuchikangawa kumauza amala kuti black box wasunga ndipabwino black box kuti ndi mawo khawo amene akhale ofufuzidwa Moses kunkuyu unabwera pa gulukoza amala kuti black box mapanga secure black box ile kutiko timve pati sisi mabwera pa kumana miza amala kuti ndioni ndi munthu wachikundi makonda amala we munthu oyipanga ti boma lanu la MCP ngati munanyera ku state house kuwononga zinthu ndezi muziko mulesi apa kuyelesa mbe boma kumalo wasekulima negative ndipo ngati ndrama za boma lizidenga kuti sinakuza nabadi DPP kunena kuti anthu azoza za inu awathaya mwafinyinetu ndramazo mulande mukamba za Ameris hotel apa Ameris hotel ibe ntchito fati zimva kuti hotel ya Richard Chimwendo Banda yagulisidwa ndrama zakagulira petrol osati kumatenga so gold ku reserve bank nkumagulisa gold waziko sinakuza nina malawi kunena kuti ndege anakwesa kuchikangawa cha muzayigulira ndinu ndirapo zomakuba MCP muzilipira ndinu simunkanimvesesa pano pali misonkho ndi kuti niwo mubwenze ndirama zichi nde mukwasiya macriminal ndirama zili nthumba mukungwayang'ana koma mukuvutika sodoka kwene mufuna solution yake khaleweta sumuli serious as a country anthu wabene akhala amangidwa ndirama zikubwerera boma lili ndirama achakwera sino inu achakwera ali ndi $600 million tafufuzeni $600 million ilekera kuti musakafolo niki chakwera pai kaso ndi billionaire Chimwendo Banda kungolowa mboma billionaire uzimai wakuno kuma ujali kadi kulini zamba billionaire mukungwasi akwenda kufa chani muona ngati ndamazo muzilenga kuti ndeka tandu wasomwa manga izizani zimenezo efe zikuthandizani because sumafuna kugula nafe ntchito munakaona kuti anthu andofunikira anatika apa ndofunikira ife ngati nathandi MCP ili mboma ili ndi mphamvu uthanayo pano ngati vute pano MCP inkamenya mwingwi sitinamvemba munthu waku DPP akuzatukwana twa mantha onse DPP amapanga mantha kuti siye pa front line ife kumenya nkhondo ija kubwera pano akuti chisirwa misala utukwana pano ndiziti ndizimenezi amwene tatipasani gawo ku Washington DC ku tisebuliziseko Forex zipezeka tininjira zambiri mbiri zomwe takonza ndondomeko zambiri mbiri zomwe takonza amene kuda kuzajana amene akuzapana ndizimenezi mulibe Forex ene makhawa ku America kuchimacho kwa Forex ndikuti pali njira zambiri mbiri njira zambiri mbiri ndikuti 2030 ife tikatenga boma musaona sonoka kuti jama ndinamiza taona ni awo angolobe mja 6 months mani boom ife ni madolo patano siti ngalole ni muzikhawe uja koma obanda mafuta osatheka munthu okuba mafuta mkomo kumuyangana kuyenda inda sizo osatheka ife tiza okubandira mazaboma kunyongedwa bati pamenepo aziziwira kuti sizopanga akamapanga join politics waziziwa kuti koni ndikujoin nadi nde muziona no achina kunkuya jazi siya kuimira Chimwendo Banda asiya kuimira fakazi kale kuchitoko sikuja
tinaba naso kujeni ku parliament sangalowe criminal ngati sangalowe kwa mamulola ADBB nkhondo sinamenya inoka. You need more hands. The more hands you have, the more successful you're gonna be. Tieni panga ni consider anthamana nakuika ndi matimu mugirani ntchito imodzi aya mweni mukuona ngati kuti APM pa ikhakonza zinthu sizingateke anamalomba poka sanga konza zinthu sizingateke zinthu zazikulu. This is a big job and we need more hands on. So instead of kumapanga green kuona ngati ni mipando ya ma opportunities mwizizo kuti mbipando mukuphangirira mavuto ndi mavuto amenewo ndi mavuto saphangirira mundu ukagwedda maliro sumalira wekha umatuluka panja kumuza wina aliyense kuti akuthandize because kuzoti zinzovuta even ukakhandiphwando umayitana anthu ndezi zingova kuti hey APM mkulukuta moyo kumapanga ngati ndi mulungu ngati kuti payekha ali ndi mphamvu yokoza sizingateke ndikukuuzani sizingateke. You need more hands on. Chidwe ndi aikulu ndeteni kumapasa anthu enaso ma chance azilowa kuti ni nzeru zawo azikuthandizani zinthu ziyende chifukwa ineyo. I wish you guys good nakumenyana kampeni kuti mulowe mja you should succeed koma simukapanga succeed panoka amene mukadalirawo palibe chimene angakuthandizeni. Final plea from me to the president and the government of Malawi. Gwiranafe ni ntchito musonda ngati kuti ndinu anzeru kwambiri kuposa mavuto ndakulu. MCP mukuisekererayi imene iyi izakhala phunziro kwa anthu ena msogolo kunena kuti chisoni chinapha nkhwali pokupha mfiti sana na nkhope. Mukwasekerera anthu omweyo akubweresani mavuto pano akutembenuka akuti mavuto wa mubweresani ndani ndinu mavuto wa DPP mavuto wa MCP koma let's be honest DPP yachapanaso mavuto ndako. Njira imodzi neyo mwina ndingokubendulirani ndizikuuzani mansala njira imodzi imene mafuna kuti ndibweresere Forex lokwe inaliyo panga tapini mu cannabis industry kwameko konoko ili kubuma wasati masewera andi kuti muonesese fewe tindi Malawi Gold mutapanga even pa Wikipedia or Google kuti muone kuti ndichani Malawi Gold ndi strain ya sativa yomwe ili one of the top the best American market yaikulu ndithu ya marijuana yaikulu ndekubweresa konoko exotic marijuana ngati sativa ngati mene Malawi Gold is well sought after. Bob Marley adasuda Malawi Gold anafuna inatu Snoop Dogg anamugwira pa South Africa pa akufuna zilowa pa kuja pa airport ndi Malawi Gold akaonesa zake ku California kuti amweni talawani that was just one of it. Kungofuna ngokuuzirani. Do you know that alone? Do you know how much Forex that alone can bring? Koma mulibe nzeru, you don't capitalize. Kwa inuyo, chamba, sijabwinu, chamba, mukungosauka. And not just chamba. Zambiri, munganda kuzani. Imene hendi one example. Example ina, yomwe ngati kukuuzani kuti munasa mubere nzeru zimene zizi zokuti munaka ndikene ku embassy ko ndinakapanga chani ndinakapanga form group ya anthu 1000 kunoko kwameka kunoko aku Malawi omwe akufuna kupanga invest mu project osiyana mu infrastructure mu commerce ndi mu chani ndi mu agriculture Amalawi 1000 amene wawa angati kusintha zinthu ndikuti banja la anthu ena amene akuona so kuti akupanga izi tenti joineni kunoko kwameka kunoko kuli Amalawi ambiri worth billions and billions of dollars. There's no need kumacho makabanda chani Forex mukudziwa kuti ndi anthu akujonia ngati amene amatumiza ndalama Friday chakawana weekend choko kujoni system ima crash akumacho ndrama zili kujoni kumaya kujoni kuja kuli Malawi lololo amachita kundifunsa na JB banji zomasonkazi titapanga sizosonka izi ndi investment anthu achazikhanda mashamuli azikhanda ndikuite muti ndemona ngati mmene mujamo mblanta mungadivuta kumanga ma skyscrapers mulibe unge mucho ma investors akumva kuti tukumanga mayo ma flat machani zingadivute pati koma kupanga nzeru amene wachamba amene ndo push amene amadzwa chani amene mukumaika anthu kuchini kuja anthu ogunata. They don't even know nothing about commerce marketing.
amene angatiposa marketing pa social media panopa kuposa mavideo ni nani? Koma aya mwene tidikira na ojena amwanamveka, tidikira na malomba, tidikira APM sizingateke nokha, sizingateke uzani mukufunika guru likonze zinthuzi. That's how you become great, by including others. Koma mukuona ngati mipando ndio phangirira ndizanu zimenezo, ndizanu mupanga zinthu za mediocre, ndikukuzani truth. We need Thandi MCP. Chibani chika makona 2030 sasa imirenso chisi chibani. These are criminals. This is a criminal party. This is a cartel. Mkwalula banje MC pepele balabala bazina dili chibani. Chibani weche chitesedwe mukungu wa siasia. Chimondo banda amena azikhala muti ali in prison palabadi mungu musiasia. Kunkuyu mungu musiasia. Mulungu akupasa ni chance mwawina kuti muthane nayo mukwa siasia. Kabwirayo anakati wawina amene anakakusiyani kabwirayo. Moses kunkuyu anakati wawinaso walimboma anakakusiyani. Ajakwira akautezi njani ajakwira. MCB adi vitumbiko mumba angotezi njani na Malawi. Muma kakamina anthu opanda baki anthu zisilu amwenizo kuti zopusa zakubelani mukuzunzika mulinazo behaya nganganga mulinazo behaya bwanji mzisilu zimene zinu. Tinakaiva mavyetebe tinakanyonga usewa. Sindikusekerera. Tikasekerere ndani. Ati tizikaopa kuti wanyonga muntu kunyonga kumene. Akuti nyo ndani. Mfiti imene. Muntu usikaba muntu mafuta asiye mafuta. Adziko. Dziko loti moyo wawo wonse kupanga depend pati muntu kumatenga nkumaba. Ndikumayenda broad daylight. Zakuti. Munamba mwamvapo zina la dziko lako tiloti muntu waba mafuta aboma mabilioni. Ndilama zoti zaboma kuba nkumayendabe. Unazimvapo kuti. Only in Malawi. Muntu apata kupanga zimenezo. Because Malawi is a lawless country. If it is a lawless zimenezo, they will be law and order. Chizo pusa ya. Law and order. No lawlessness. Iwe kungoba ndilama zaboma ukunyoki dabati. Chisiu chinacho chipuse puso bati. Chizo panga zimenezo. Muzana antangada mene miyoyo ngati mene akuvutika panopo. Neni kama tukwana no ine wamisala. We have to be serious as a country. These are critical, desperate times. And desperate times calls for desperate measures. And how many mwafinye nzama zibwelele amasa mafundike chonchi. Musamalole nu kufundika fanya hawili atatu. Make an example out of them. Andazi invesesa kuti ikamuna zindizu kufuta. Koma chimondo banda agola mundende. Achakwera ali kuti ali kukota kwa kamilandu pamene pano ndimaiza izika koma mugwawoza anthu nena kuti izi ndizafuta endama kulibe mukaika misonko pati pamene paja koma anthu amene apanga zeze mungwana kachamba ali busy kupanga post za ujeni memes ndi za nkhondo kachamba wanuyo ukuti anangobwera mavoti ali mawa nkuyamba kampeni kake mavoti akali mawa ife tinamba nano kalikale amene osapanga pene recognize mukupanga recognize kachamba na kupanga kampeni yakuti kwenu. Tapita muta time yake mukaona sio time yeye kule mugene mwana ndima vita naye milapati. Ndipo kajamba anailo game party. Kwa mukampasa mpando kajamba is working for himself. Saka kuthandizana. Investigate tapanga investigate to ma practices au jina IMCP andasema ngido hapa andazizo ndi ready investigator usibwirisa hapa. Akuti alibanga maudolo. And not everything is for social media consumption. Undola sanga tineki siru. Nango mwene ziko mwambiri. Ziko mwambiri. Simufuna moneka dolozo otsoka yanga ziko mwambiri. Ndemo kama khala akajamba. Tifua dione kuna kuti ndrama za kunokuma zinaenda bwanji. Pamene mwene mukama uza anthu zina zanthu azimvesa. Koma simugwamanga anthuwa. 2 mukupanga jera, mukupangirira, mukuona ngati kuti ndi engine, ndi mibando yokuti mujerere, simudziwa kuti mibando ya ndi responsibility. Ndiye weka kamani mulichibisubiri. Instead of sharing the responsibility, AJB, tabwana mavite, tabwana ngechero mfomo. Tapasa ni backing kunje ku Washington ko. Mwa azigwira chiro ndi ambassador kumene ndi anthu amene bako zadas. If ndizigwira mu Washington munja, tizase kulira ziseko. Akula mukuona tati pangene chonchi apa.
akula mukuona apa tete panja nyosha apa in 6 months 8 months cash flow yamba kutani yamba kulowa mulalo ikumveka kuliko sakudziwa kuti kwa America amene kuli mavietetu alisamadziwa koma pano maviete apangidwa backing ndi boma they have got the backing of the boma confidence zantu ikhaya mafandileza ma project akumachitika kumayi kuja kuzinyumba zikumangidwa ma buildings zikulu ma factory ma farm ndikusegula mwe kujako akusegula ndani amalawi aku America moso kusenda ndani vision ya maviete koma ayi ndithu wa misala amene akufuna ntchito wauponda ojia ineyo ndifuna ndikuthandizeni tipangese kupya kuti kumene kuja anzathu kupanga za kupya pasikula basi pano mayiko ase kumayangana kumati oya komano iyi kumangonyozana koma kumona munthu amene kunyoza yase kapolo ndine pano kapolo ndine pano ndi Malawi izi zimu kumasiya CMCP azipanga zona kupanga zi ife hayi tikazatenga boma 2030 mzaona kusintha ifeyo 2030 kuzalowa chakwaza khali muti ali prison phunziro kwa president kuti ukangobandira mazaziko uzilowa muti you're not bigger than you're not above the law just because you're president you're not above the law sizingateke you have to be an example that you abide by the law. Just because when you're a minister doesn't mean you're above the law. The law is above everybody. The law is superior. Let's see, anali president simunga mange ziwenza kulibi. Chakwera prison time. Nick Chakwera prison time. Chimondo Banda prison time. Colini Zamba prison time. Moses Kunkuyu prison time. Ndejo chumusaone nsopano. Kuzakala kubanga behave. Ino ADPP ndinakuza ndikale kulina kuti mene mwalo wonjo nchimwete muthana MCP chifukwa MCP izipanga blame ino ndipo MCP yabandrama ndipo is willing kutenga ndrama zija kuzika mayi kuti zisokoneze zonsezi mukuziona kuchika mayi zikusokoneza akusokoneza ndi MCP ndemu kamasekerera kumaona ngati ndi azinzanu si azinzanu ni njoka zimenezo njoka saweta ndiye akamakonamiza ni maparliament mu akamakupanga ndikaule ngajani kaboza dula ni mutu wa njokayo olomudale ndi anthu zilibe ntchito olomuta anyonga ifetiya ngana mbali inayo chifukwa anthu amene wanthu ena adi kunyongedwa amalawi akuvutika amalawi akumwalira musalole ziko lolongeke chifukwa cha anthu awiri atatu anayi osateka pangani sacrifice anthu amene wawa for the good of Malawi ndipo ma properties iwo yamani kulanda kumagulisa ndrama zibwerere kuti ku dziko izi zomatenga ndrama ku reserves ayi that's not the option ndio nana kuti achimwendo banda abwenze Colini Zamba abwenze ndrama Chakwera abwenze asakase ni ndrama neso yo makaso yo mabanga so fandi ti makampeni tawo mabanga sabotage ayi musasi ngati no mulidi anthu ozichepesa hambo a DPP muone kapati mulichita contact tigwirani ntchito tithande MCP thanso mavuta pene as a Forex if ndine ma solution we've got the solution see if anthu MCP ngobwera paonena kuti boma no takuza ndi tini ma solution kunoko takwena nafe ntchito muone kuti GDP ifika pati chifukwa kwa Malawi tu mulibe tu ino tu product mamukatene kuti agriculture mana makuti ndi tobacco koma tobacco ndi anthu angati out of 20 million kumapina amalima tobacco ndendama jakabwera ndi anthu angati mabanga chief anthu chief koma yeye timati imene ndalama si ndalama imene Malawi can produce more than that more we need to shift from mindset ya lacking to a mindset of abundance. Koma kuja ndikuziko lodalisika ziko lolemera. It's just mismanagement of resources. Wena kasema kupusiseni. Ziko lija ndilo kuti ino ngati kumanjoya osadizi tikona basi. Osadizi tikona. Ndiye wena kasa kupusiseni kuti mavuto wa IPM, mavuto wa DPPI, mavuto wa MCP. Izi ndizi ndinkatukwanira zija ndizili zimenes. Koma DPP ijabanazo. Tendi kwenye mozi. If sitting at MCP
omanena kuti just because ife ndife MCP tizipanga oposi boma. Ayi, ife ndali za ife za MYD ndizogwira chilo ni boma. Because at the end of the day, go yathu ndikuthandiza Malawi. Osati kuchita ndale ya. If we're going to help the government to help Malawians, yeah, that's what we need. Osati kuti basi tikhala opposition nditisana nawo ife timabani ma solution. Tiye tathandizana Malawi ndikugwira ntchito limodzi muone ku diaspora kuno momwe tingakuthandizeni kumeneko mavuto maliro ndikulirana. Ine kwanga ndikungomva chisoni ndikufuna kuthandiza.